Sing anyar to. Manpis. Nggih, mangkin ampun dadi ngayah nika. Kemon ati tiang, ngidang tiang mayah bank. Nggih. Sakit gedé nika bank terus ubar tiang. Masih lapis kaki masih. Nggih. Tidak apa, yang penting saya, aduh. Apa di orang? Pasti saya ngigel dini cek tengah bungut rumah petang. Kaku, kaku, sing juga ban sing ngambal canding bagi. Cara macam-macam dia rasa kan. Ngangon, ngangon. Kamu tidak tahu hari ini siapa saya itu? Cak cekok yang bongjing. Jangan udah ngigel, main udah nganyah, kadang cang ejek main. Bungut buaya. Apa salahnya aku? Hargailah seni budaya Bali, Indonesia bagian barat. Lah sing cang dot kepis sing lupa. Sing cang lapis. Kang Yang bunyi. Kene jeneng jelema. Tumben tiang ngigel mai. Udah nak biasa nika ning kaja, ngodap medlak mai. Mara mara tuun tiang motor. Niki, niki desa rai gitu. Jak, jak ke petang-petang. Takut saya. Saya sudah dagdug-dagblur, batin saya, apa sekarang aku diperkosa? Tapi tidak apa-apa. Lalu saya diajak ke kalang tajennya, ke dapur saya ajak. Udah cang takon. Kasih ngelenci ya. Sekarang yang ngigel ke kesian iki pasang aja mulan saja. Jangan aku dipermalukan di tempatmu. Mula nak dini dia mangalih munyi cara kasar sih. Benar-benar, kata, kalau desa rai teka pi jegég ni kéto, benar. Kenyak wak bojo orang ni. Oh, lagi. Wah, si orang aja, men, si orang. Men, dingah-dingah situ, men. Saya kau nyadin saya sekarang. Lo! Mai lo, ya ama lo. Tumben mungkin nak di kesian pun nak jegég ini. Kau orang tu sih memang. Saya Gaida. Eh, lu bak injih nyi, wé. Moné nyi sediang kalang, lék-lék ditu nyi ngoyong. Saya anak takut sama anak-anak. Bungut nyi, ya. Ratu Betara bungut buaya. Ada rai? Wow. Ditu ngoyong. Eh, nén, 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 nén. Mara nyi bang kalang lingak, ada nyi bang. Konné jepit. Jepit, majalan ditu ngoyong. Nén, nén, adi cara bojog gitu. Kéweh majalan. Di bucuk. Tukang sound mula bebegi, pertama pragina konyang gegian, oyong raga. Ada Rai? Apa? Ijo nyi ngoyong. Ada sing ngenah nyi lén ini? Di sini saya. Di sini saya bungutnya. Dé Rai. Oh. Iya, mana kejegég-jegég yang hijau merah beda mana saya di jagat si. Kesian, dah siangan bungut cantik. Moné lingah dan langsé sing ada. Nah, ini sugih lacur. Maksudnya kéngkén. Pas sugih-sugih ké lacur-lacur ké gitu nah. Kalang aéng lingah. Kalang aéng lingah ané ibi nyi maan ninggal kalang cupit mik-mik bungut nyi jani belingah bé ngemik-mik bungut nyi. Kuang langsé. Langsé kuang. Oh, oké. Bén aja bé doreng ngatur ayah mai. Nyumbang nak nyi nah. Apa? Nyumbang langsé. Ini sumbang cang langsé cang karuan nang. Bes, bes. Yé? Kéngkén maksud nyi néto no. Yé raga mai ngatur ayah dah secara tulus ikhlas, tawang nyi sing dadi nuntut ke kéto. Nyén ngayah, ngatur ngayah. Raga apa jak dadua? Cang nak ngelah kok pura dalem cuma cang sing ngayah. Adi nyi pipet kéto nah, Adé Rai. Ikhlas. Nah bén mani panak cang lagi pis nganggo bekal masuk, mai udah cang atur ngayah. Pragina benehné ngayah, selageng raga ngayah, bénjang pedih suudné biasa. Biasa, biasa. Icang ya tunas. Sing. Tagih biasa. Oh, yang paham gampang bungut cerdas. Saja jadi nak kéto nah, lanturang. Ya. Kadi gula menyar beda. Ngiring masalah. Nyén. Nyi, nyén bawa cang ini. Barang? Barang. Yén nak ngiring dija? Dori. Dori. Dori laku. Waduh, Betara cara Sanghyang Jaran jenengné gitu. Tuh, dah ngigal. Oké. Ngigal. Ngigal, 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 ngigal. Kenyel nang lima. Lubak. Lubak injin, ye. Adi. Kemudian lima nyi kema. Kenyel kok ada lima, eh. Kema nak ke samping, ada nak ke muka, kemudian injin cang ugungnya. Orang baru kenyel lima ke samping. Ke samping, ke samping. Ngigal. Kéné pengajian alus sekan, inyuh ati. Gauk cang aja, pangot eh. Lah ya. Nyi pang alep pang apik kali nak istri nah. Ratu Betara lipstik, lipstik jadi ilah-ilah lah Ratu Betara rambut buaya jenengnya kéné nah. Ke lipstik. Dah? Listrik. Ya. Listrik, ini bedak, ini layar. Listrik, bedak, layar, ini setrum, kita udah bungut nyi bén, nah. Oh, Kandoran. Ngigal, aja udah angot-angot. Ngigal kenjer lima. Bangun kolonel. Nyén bangun. Bangun ngigal. Wah, benar. Iya, rasa wangan. Lubak injin, ye. Kéngkén keneh, ye. Kéngkén. Nyi udah nak tahu nang. Dangrak dingkrik secara topeng monyet jeneng nyi kéto. Koné barang ngigal. Benang barang ngigal nak ngiring dija. Luri, Bang. Nyi udah di muka ngoyong. Mana udah kan bebadeng sing bani. Maksud nyi kéngkén? Makaplok besok. Sing jak kéto amun cang mabadeng sepan nyi kori laku. Banyak sepan-sepan. Man? Aduh, ngoyong jan. Ih, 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 ih. Kemudian kadang-kadang ngoyong jan. Ngigal, maksudnya ngigal? Ah, wah. Gini-gini lawan, nak ketlon, nah, lablak, katos, kan. Jadi, oh, lo nyi, ini ya. Tangot, tangot, tangot. Nyén sing nawang ini di gumi nyi betawang tau bungut buaya kéné ya. Lemah tulah hidup. Eh? Sing dadi kéto raga nak bawa celek pamon, apa nak sing ora beja diketang glebuk nane. Tak Dadi ni dadi mara jadi bos mending orang apa? Lumayan. Lanturan. Yo. Nyi ngudiang, nyi ngudiang. Dek, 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 dek. Sing aduh. Nyajang sanyi mula ya, nyajang sanyi mula ya. Orang ngiring to kemudian jet nyi paetnya. Man lo kene apa? Sing keto nak ngigel kalangan linggah. Begitu? Ngigel majalan nyi udah jet nyi paet nyi to kemudian celana nyi cara keto. Nak ne. Nak leng pidan bajak yo. Ulen pidan aja nyi sing ada ne luung, ha? Ada. Oh ya ada. Ne nak polos yo. Polos, eh? Oh. Biar rumah, biar sing nak nengil ya. Bungut nyi. Sing jak keto, Ratu Betara yan kene, dah yan ada nyi saya dini. Dia pensiun pabriknya mati. Bungut, itu nak kita sekarang nak. Yan raga ngajagang seni budaya Bali sekarang ngigal. Nah. Kal madanganan. Bisa nyi madanganan? Bisa. Coba nah. Coba ini nyi. Sing keto ngangsal. Madanganan. Kok, kok, lima nyi. Kenjerang, kenjerang, lima. Nyumonan. Oh. Lo, marah, lo. Kene, lo. Ya, ya, keto mai langsung kene. Konden pragat tiba lagi nungsuk, nyi. Bukan batu kene, ya kene. Oh, toh, toh. Sing, dini ya, dini, dini. Bocah kene. Ah. Nah. Bang, lanturan. Kelangsung. Bangun deh. Nyajang sanyi mula ya. Ikan. Weh, nyanget lanang nyine doh, nah. Oh, nah, tes sini dulu. Aw, kan iki sing meneng batis nyi memunyi klotok keto doang nyi. Sap, negul. Apa aja negulnya? Duh, Kak, kene ketika kocok. Keto ramah nyi. Sekarang madangan, goreng busan. Menek, acit, duun, lebung. Adi keto. Adi patuh di. Patuh apa? Cak cuma keto, Mas, ya. Kegen. Menek. Menek. Ancit. Ancit. Duun. Duun. Lebung. Ini mula cebuang, ya. Penang sing suwun-suwun ngigal le nyomonan. Menek, menek, ancit, duun, lebung kan. Bah, nyomonan. Menek. Jangan mertua. Mertua ya. Jangan tertawa, kena nak mertua bungutnya. Memunyi sebisa. Sekencang senap bahasa jadinya nyai seken nih. Wah, senap do cak aja ale kayak ini. Sakit gede nyi mula ya, saya panitia boleh ngajak nyi, cak saya ngajak nyi ya. Panitia yang nang dia ale cang. Cang lengah apa yo sebenarnya lengah nih. Makhluk kasih praga-praga. Dija kedek, dija nyi ngoyong, dija nyi ngoyong. Ini. Sakit gede mula. Dija nyi ngoyong, dija nyi ngoyong. Asli nyi uling ija, umah nyi dija. Umah cang. Ah. Umah cang dia jumah ngoyong. Sing ngajak cang main. Dija cara cang ngorto aja jelema kene-kene nah. Nyi dija ngoyong, asli nyi uling ija. Asli cang uling Mas Ubud. Oh, uling Mas Ubud. Ah. Kene penampilan nyi ya. Iki. Masambrang, masambrang, ya raga dadi nak istri pang alep, pang apik tawang nyi, sing ja kéto, bani cang aja nyi. Diapin cang cenik, nyi bedah né kelih nutur cang. Sing ja kéto, ya raga dadi nak istri pang alep, pang apik tulad nyén bungan sanda té, nawa nyi bungan sanda té? Udah bungan sanda tulad. Coba. Kéngkén ja kenehné né, nah. Cang nak orang nyiman bener né, pang tetuladné sareng bajang-bajang apa buin sosial media liu dini. Engkén. Pang tetuladné sareng bajang-bajang melajah nyi dadi i kembang sanda té. Betul. Diapin bungan ya tuna, selayu-layuné nu ya kasumpang, nu mabumi tawang nyi. Oh, pidan. Ya jani ya. Jani sih nak nulad bungan sanda. Ada nulad sugih tuh. Ini lapis. Sing ja kéto nak cara sesengga kéto darai. Sesengga ké. Apa buin cara raga dini, adané raga dini. Ajak dua. Hah? Dados anak istri, Hah? Kéngkén sepatutné saudara raga dados ngajagang seni budaya Bali né. Kéto nak ingetang Sudarmané tawang nyi. Oh, baca malam ngajak lamat cang mai. Nyi udah lamat teka mai. Tuh, timpal teka ya. Tuh, mawe nyi lamat teka timpalnya. Oh. Nah, udah timpalnya teka? Yo, ngadep TV ya si cang. Oh, timpalnya teka ngadep TV. Oh. Oh, benar begitu? Oh, ini 1 juta. Beli nyi. Beli, cang. Apa merekné? Sap. Nyi kéngkén keneh nyi nénék nyi mesen ati nyi beli TV, nyi udah beli TV. Oh, dong boleh, boleh, kita nyi nah. Cé, ya boleh. Wah, iya. Adi kéto mamunyi. Nak seken cang matakon, sangkala nyi telat mai né, tadi ulah nyi ada nang abang TV mulih. Oh. Meli nyi TV. Beli. Apa merek TV-nya? Sap. Kéngkén balik kuri nyi né. Apa merek TV ya? Ya nak balik malu, sing kebalik kuri dah. Aduh. Sing nyi kéto, sangkala nyi telat mai, apa né ngranang? Si Dori teka. Luba injin lah. Aja, pepojol nyi mau peto nah. Kéngkén maksudnya né to nah. Sing ada maksud apabila. Aduh. Nyi namanya kelemah, sing lebang-lebang né nang. Kéngkén maksudnya munyi né to nah. Kéngkén sing dia ngurus. Oké, to. Udah cang ngurus nyi kéto. Nah, petang bebungutnya macam-macam. Nyi mang gaji setiap hari dini ya. Tu Agung, tu, nak Agung, tu. Nah, Agung apa? Apa satuané jani? Hah? Apa satuané jani? Apa lambang Calonarang é? Biasa misi bangké. Né, bo, ajak ada satua medem polon né. Apa satuané jani panji nama? Satuané? Hah? Misi di dini sakti-sakti. Adi nyi bani ngomong kéto? Ada bangké, mati kalau hidup. Hidup mati nyin. Udah pementasan ada anak mula kéto, bangké-bangké tu nak nu hidup, bangké matah, ada tu wangi. Nyinyak. Ing. Nyinyak. Ing. Nyinyak. Cang, mana di bangké? Ban jadi di bangké. Oh. Sekan? Sekan. Dija jadi di bangké? Rangasem. Sekan? Oh. Sekan? Ten. Ten. Tadi bangké. Sekan? Nyah ya. Nyah, bococok. Iya, nénék kéné-kéné nyinam cang nyah liak suba jelas kéto jeneng nyi seram ke liak, ha? Ada lain? Nyinam cang nyah. Apa jenyahné? Kulit cang. Adik engké kulit nyilané? Kok nama aja kali ya? Makang ya. Engké ada? Yang ini amah cang infeksi basah. Sing infeksi tetanus lantas nyinam cang ketelun, ba. Mang ngitung nyai ya, mai? Diang. Mai? Cang berpikir sebenarnya cang bas keras. Ajak nyi, nyi bertua. Ya nyajang cang nyi nyajang. Siapa? Dua saja. Eh, aku jadian, aku masih virgin. Apa? Virgin. Ini bungutnya kenahnya wayah berbahasa Indonesia. Kalau saya bisa. Saya jak kéto benar. Cang nak jegeg patuh cara nyi kéto kan betul nyi alus cang ngerti ya. Kéto bahasa nyi bahasa Indonesia, mai? Sanggra semeton driki. Perkenalkan ke diri. Apa? Kenalkan ke diri. Nyi udah ke Tabanan lagi. Eh, Swastiastu nih kado kenalkan ke diri. Dan saya. Eh, lebak bengil dia. Perkenalkan diri kita, perkenalkan ke diri nyi udah lagi ke Tabanan bawa bengil di Gianyar. Kemudian Orang saja. Eh, apa orang? Nyin anggo nah? Orangan. Apa orangan? Iba. Orang. Oh, bilang gitu nah. Orangan, yang orang. Bilang itu satu tambah satu bilangan ada. Satu sepuk kan les nyin nah. Sanggra semeton driki. Om Swastiastu. Wawané malih pisan sapasira sané nénten nyawis Om Swastiastu titiang dumadak-dumadik mulihné gelam mangkuk-angkuk pinjapan. Om Swastiastu. Oh, ada paling gedé nénék jejeh nyak mulih angkuk-angkuk pinjapan. Apa, apalagi potongnya cara celuluk gitu tuh. Tiba. Ah, apa? Gantung pok mih kéto. Ratu potong né kéto. Wah, Dék Rai. Apa? Ya nyi nyuang ané kéto-kéto. Oke. Cocok. Apa? Gus bagus. Iya, sing. Ngerti nak alit. Cagar ji, Pak, kencang, cagar. Adi nyi kéto, nah. Kan nyari amah sama talin. Cang sing. Nyi ngudiang jak mai ya uluh-uluh nyi lagi ngamah mata. Nah, ada nak kéto, nah. Cak congah aja lu duni kayak ya. Kayak ngudiang nyi lagi duni. Banget, tengah ji. Pé kéto dah terus nyi alih mai ya, kata orang ayah rena. Nyén. Nyi, Bang. Lalu panitia. Ulah lu kéngkén, eh. Ngot ngayah, nah, itu. Mampis apa sing itu? Bes ramang, ya. Soalnya sama gelo sing igal. Oh, benar, mula nyén, sekat. Soalnya igal jadi nyak aja. Oh, nyak, nyi. Oh. Bé mani nyak, nyi, igal. Jauh. Nyak, di jumah, cang, eh. Udah. Kucian kepus bungsan. Nyak. Apa cagadan ini, nang? Mun nyi kudiang, nyi ngorang mara busan. Kudiang, cang, orang igal, nyak, cang, bawa jadi kucian, cang, kepus bungsan, nyak, nyi, igal. Ada nang bos bungsan ada ngilen-ngilen. Aduh, cang, bedo nyak nyi. Bungut di kebo. Bungut nyi ya katos, eh. Bilangan. Apa bu bilangan? Perkenalkan diri gitu, nah. Nah, memperkenalkan diri nyi ada nyi orang, nah. Désa Rai. Désa Rai. Désa Rai nyén. Apik nyi ada, jadi nyi ada nyi. Cangkoh mapeto, cang. Adi kéto. Malawin, malawin ora akéh penonton. Buat awang adanya. Oh. Nyén asé nawang dulé kagé kat kaon di gumi Seronggo, gumi kesiané konyang nawang nyi katos kéné muani lotok Ratu Betara. Nunas icang ya raga bé mani nah. Nggih. Yén bé mani nu mitis pan adi nak luh seken, yén seken, yén adi nak luh, yén adi nak muani pan adi nak muani. Yén sing kéné luh boya muani tidong. Yén cang suba ja asli seken céwék. Kén, nyén. Cang. Nah, nyi céwék tuh. Apa sabnya? Asli apa sing? Asli céwék, nénék, nah. Asli tuh, ah? Céwék. Céwék. Bak cék pasti wék. Hah? Cék cana? Adi, nyi cék dia. Bak turulus tadi kéto, ya nyi lén. Apa? Cédok. Apa tuh? Bak cék ngelendok. Sing. Mana apa? Cék dut. Apa? Cék dut. Apa cék dut, eh? Coba cék pasti dut. Wéh! Banget, banget, eh. Nyi cék langsung praktek, nyi ini. Nyi ngai-ngai, kena. Cang nak bener-bener orang sing dadi bobok. Sing dadi bobok. Nyi ngudiang bisa né, bisa nyi magending. Bisa ngeliak, bisa ngeliak. Bisa. Bisa nyi magending. Oh. Magending apa nyi bisa? Yé, daerah masyarakat apa? Apa? Kalau turis-turis bak main dari ini, dari kapan bahasa? Dari Sabang sampai Merauke gitu, nah. Sing. Apa? Turis sebab daerah. Tempat saya, masa. Oh, tempat turis sebab tempat pariwisata gitu, nah. Ya, cang bingung, mana mai? Bisa nyi magending? Adi tempat pariwisata. Mana apa? Yang pariwisata tuh bus. Adi bus orangnya. Yé, ibi itu bus. Yé, gumi Bali neta mula tempat pariwisata. Sing. Mana apa? Masa Dharma itu wisata. Yang pariwisata tuh bus, ibi pun cang bus misi tulis apa pariwisata. Yé, liwat injen. Neta nak promosi pariwisata di bus mula misi neta, tapi yén raga di Bali neta, apa né luir? Apa? Apa né luir? Seni. Seni budaya Bali ya, kesenian, ada tari-tarian, ada gending Bali, ada kecak dance. Nyi bisa? Apa? Ngigal? GWS. Angang tenggelam nih. Adi GWS. Jadi kayak itu. JGT kita nak GWS bungut di rumah sakit di Bungkulan. Cang mulat bahasa cang kena menyilin. Ini ya mulat sekali dua ngigal nih jadi. Beli, tabon, rejang renteng. Hah? Igal di banyu jadi. Nyén. Nyi. Saya dari Ubud, saya tidak. Edeng. Nah, ya belum sekali dua jadi edeng igal jadi netona. Orang nyi banyu ling Mas Bud jadi bedengan. Beli, rejang renteng. Dija meli. Apa dija meli ngigal? Nyidua banyu ditu, banyu seken, nyidua ngigel. Pang taén nepuk olék kekeh jungkah kéné. Olék, olék. Oyong, oyong, lima anjing, oyong. Benang sama menggoreng nanang pedidi. Olék, olék. Ngemimik bungut nyi kan? Yén kéto bungutné sing cocok. Manuk rawa, manuk rawa. Manuk rawa, ganti, ganti. Jauh. Né mara cocok ya jenengné. Iki kan ibu, kan? Engkén, Bin? Dén, dén, dén. Engkén? Ya, bin semeton riki nggih statusnya. Engkén? Kepingin kerauhan tapi tidak bisa nari. Ini kena nyadar kerauhan. Adi kena. Kekeke kerauhan. Nebak basang. Nah, engkén nebak basang? Wéh. Eh, banget, eh, banget, eh. Engkén? Dia nak munyi tuh di tangkahnya udah petan. Dia nak munyi di tangkah apa biasa? Munyi aja, munyi. Mengkeke gerakane. Sajang, sajang. Pak Pecalang, sing ada bambang, tanam aja langsung jelema ning kene-kene hidup-hidup, nah. Nyén? Nyi, Bang. Dua cang tanam. Sajan, sana ada nak munyi kena di tangkah, nak munyi ning di tangkah, ha? Sana lain saja. Nyi nampak kelemah apa sepragat pas satu ada rai. Oh. Suka tanpa wali duka. Senggol dong. Otot kering. Apa otot kering, Budi? Kedok kan jauh kan bahasa gitu, bahasa aja kok berulang. Bang! Man kéngkén lo. Mada rai rengeh jani. Nah, pang kéto, ba swadarman ragané dadi sisya, to sané ingetang, apa sané runguang, apa swadarman ragané, pasti mulian raga nyepungan tongos Idané sané kasungsung, sané kajuru. Adé Rai. Engkén lo? Yén nyatuang liang, ya sing kodak-kodak, yén ben liang, né. Man saja. Apa buin né jani raga suba melah ané madan man tongos ajah-ajahan ini. Kema main nyentuh ajak mbok ngalih né madan guru. Bener. Alih né madan ajahan kema main ditolak, di kema main diusir, di kema main disuh raga. Saja. Dadi dini lantas man tongos. Dini lantas diingat kali dasa. Ngiring sapamargan Ida nunas sutra di Diah Tepati Kelaka Besik. Saja kéto demen atiné lo. Bener. Ida suéca apa ané tunas kapicayang. Oh, bisa jadi nyatuan cara kéto. Ané jadi paling melah mapan sampun pajak Sang Surya Dipati ngiring tangkil paksa yang kasih. Men saja lo mapan swadarman ragané nangkil rangan Idané. Saja lo.